Унтанпа ҫулталӑк ҫур иртнӗ, анчах ҫав инкек халӗ те манӑҫман. Республикӑн Аслӑ сучӗн судйи пулса ӗҫленӗ Андрей Емельянов тӗлӗшпе суд пуҫланчӗ. Ӑна ҫул-йӗр правилисене пӑсса асӑрханмасӑр ҫынна вӗлернӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Паян Шупашкарта Ленин район судӗнче пӗрремӗш лару иртрӗ. Тӗплӗнрех Олеся Русакова сюжетӗнче. 47-ри Андрей Емельянова Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 264-мӗш статйин 3-мӗш пайӗпе айӑплаҫҫӗ. Уголовнӑй ӗҫе инкек хыҫҫӑн ҫулталӑк иртсен ҫеҫ пуҫарнӑ. Следовательсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку ӗҫпе тӗрлӗ кӑткӑс экспертиза ирттерме тивнӗ. Статусне кура Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн председателӗн уголовлӑ ӗҫ пуҫарас ыйтупа судьясен аслӑ квалификациллӗ коллегине тухма тивнӗ. Йӗрки ҫапла. Материалсене территори принципне тӗпе хурса Шупашкарти Ленин районӗн судне панӑ. Паян пӗрремӗш лару. Суда пурнӑҫран уйрӑлнӑ Евгений Александровӑн ашшӗпе амӑшӗ тус-тантӑшӗ килнӗ. Аса илтеретӗп, инкек 2011 ҫулхи декабрӗн 6-мӗшӗнче 17 сехет те 20 минут тӗлнелле пулнӑ. Черри рулӗ умӗнче республикӑн Аслӑ сучӗн судйи Андрей Емельянов пулнӑ. Аварире 34 ҫулти хӗрарӑм вилнӗ. Ҫав кун Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи суту-илӳ центрӗнче бухгалтерта тӑрӑшнӑ Евгений Александрова килне васканӑ. Ытти чухнехинчен ӗҫрен темӗншӗн иртерех ыйтса тухнӑ вӑл. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнче пурӑнаканскер килне ҫав каҫ ҫитеймен. Ҫул урлӑ каҫма тӑрсан вӑл автомашина айне лекнӗ. Андрей Емельянов тӳрех васкавлӑ пулӑшу чӗннӗ. Анчах йывӑр суранӗсене пула 34-ри хӗрарӑм вырӑнтах вилсе кайнӑ. Следовательсем республикӑн Аслӑ сучӗн экс-судйин айӑпне туллин ӗнентерсе памалли материал пухнӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, водитель ҫул-йӗр правилисене пӑсса ҫынна вилмеллех суран кӳнӗ. Тӗрӗслев Андрей Емельянов руль умӗнче урӑ пулнине ҫирӗплетнӗ. Машина хӑвӑртлӑхӗ 50-60 ҫухрӑм пулнӑ. Анчах водитель ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсене шута илмен. Урамра тӗттӗм тата йӗпе-сапа пулнӑ. Ҫул урлӑ каҫмалли вырӑна ҫитнӗ ҫӗре хӑвӑртлӑха чакарман. Ҫын пуррипе ҫуккине те пӗлме васкаман. Андрей Емельянов вара хӑйне айӑплӑ тесе шутламасть. Хӗрарӑм юраман ҫӗртен каҫнӑ тесе ҫирӗплетет. Экс-судья адвокат пулӑшӑвӗпе усӑ курмарӗ. 34-ри Евгений Александровӑн ашшӗ-амӑшӗ вара ун сӑмахӗсемпе килӗшесшӗн пулмарӗҫ. Фемида суд тенкелӗ ҫинче кам пулнине пӑхмасӑр тӗрӗс йышӑну тӑвасса шанаҫҫӗ вӗсем. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.